kapakalnan ing bie alang angga, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O maligayang San Antonio, liryo ning kalinisan, perlas ning kalukan, asyas ning Santa Iglesia, talapalaran king grasya, batbat ning dewakan, tularan king kabanalan, panlabag king erehiya, sulu nang matindang ning Espanya, bayung pasala king Italia, batuin nang maningning ning Padua, sulu ning kasalpantayanan at talapanaral ning Ebanghelyo, ampat mung pengatuliran me king kinaul kareng takde mu ing Niño Jesus, at apikalukwan king amanu mu, at mitatau neng lablab ning kapalsintan kareng marimla nang pusu ding makasalanan. Ginawak neng Cleco ing tabing ning erehiya at panpan paralumdum king sulu ning kasalpantayanan ding dakal a makatindang king kabalatungan. Ginapus ne ing demonyo at sinira mu lub ding mangarawak at makasalangsang king Santa Iglesia. At ing katataluan, apangintuliran mu ing pinagaulan king kayapan king koros ning angeles, aku pa kailulung makasalanan, yaduan ku king marangal a kababan lub, ing tanggapan mu ku lalam ning masikan mung pamanampun. Pakiaburan mu sa pung manabang kanaku ing makatatak a pamanisi king sablang kasalanan ku, at angisan ku sa king lalung kalausan a lub, at kamtan ku sa ing grasyang makatupad king ganang tungkul ku. Layun ku ngan daptan itang anggang kaburian ning Dios. Wa, maligayang San Antonio, lablab nang miraraldak ning sinta ring Dios, palablaban mu naman pu sa ining pusu ku king api ming pamalsinta, ba king apalsinta ning Dios king mabilug kung pusu, upaya at panamdam, at ing para kung tau, antimong kaku, at ipagkalam mu naman sa pu kaku ing asupil ku ing mararawak kung kayungyungan, at misulung ku aldo-aldo king kabanalan, ba kung apangintuliran ing mekayagum karing koros ning angeles, apuri ke ing Dios mangga man king alang angga. Ya nasa. Kalimang aldo kapigaganakan, i San Antonio mipanagaulan ya king grasya deng koros ding Bertudes. Ding Bertudes espiritu la karing banua king kaduang erehiya ding angeles, at dininan ning Dios king upaya at makasariling sikanan. Barang daptan ing milagros a payapan na, antimong pekatanda bang mipatutuanan ing alang angga upaya ning Dios. Ing kayupayan deti man espiritu binie na ning Ginu kang San Antonio. Inya mipalagwan ya ing santo. Ding milagros ing Dios katula nang patangalan ing kapamilatan ning alipan na, at kabud mu ing lagyu nang Antonio. Makapagmulala na at mayupaya, alang mekasanggalang keya, memintu ing lakad ning panaun. Pemintuan ne ing kamatayan, uling pesubian nong mie ding mete. Pemintuan ne ning impyerno, uling pemintulutan neng linwal karin ya, Juan de Moreno. Ba neng pirman ing metung a sulu at makakayap king metung nang deboto niting santo, at ing mismung banua, misyag ya king kayaduanan na. Ing sablang lelangan, migbili ngan lalam ning upaya na, pablasang ing metung a tanaman ubas a malangi na. Dininan neng mangasanting a bunga, ding asan king danuman mekiramdam la king aral na. Ing metung a kabayu, sinamba ya king Sakramento, kabud dimdam na, siwala i Antonio. Pepatahimikan no ding tugak a makalingasngas king makiramdam keya. Pepatuknangan ne ing uran, balang saging korneo, a patutuanan na ding Virtudes, Velados, King inyang mate ya ing Infanta de los Sangka, anak ning atin karing Leon, Alfonsong Kapulu, tutu yang mesindak ing reyna indu na. Ninu karin e na akit ing kapasngawan ampong karatunan keng lumbe na? Abalita na ing milagros ing San Antonio, inawad na king lalung kailusan a lub kaniting santo, king isubli ne isa itang anak na, apat